Muoz-doic naaiv, ih ndorm yie dorh mbuo daaih mangc gaax naaiv njien-youh. Njien-youh se hnangv nor oc. Njien-youh siqv nzengc loh, gaeqv duqv haic loh ih ndorm aac. Mangc oc naaiv. Ziangh nyei mv nzong naaiv. Maaih biouv, biouv siqv nzengc loh. Biouv gaengh camv ndaangc. Nyungc naaiv haic channel oc, duqv nzengc gaax. Mangc naaiv, gaeqv njien-youh oc. Daaih hoqc gaeqv njien-youh. Norm mv deix naaiv mv bei longc. Njien-youh biouv camv dingc aqv, gaeqv yietc taux duqv yietc tongv, gaeqv gau, gaeqv gau zungv mv kom kaaih, gaeqv waaic nyei jaiv hnangv norm ziangh hoc aqv. Zuqc ganh lorz taux camv deix gaeqv kom kaaih deix hnangv, hnangv gaeqv waaic jaiv. Mienh muoz mangc gaax naaiv, gaeqv yietc ndorm nyei taux hnangv gaeqv duqv tongv hnangv oc. Nyanc nyei. Maaih camv diuh. O, naaiv mienh muoz mangc gaax. Njien-youh naaiv hitv, naaiv hitv naaiv nyutc jorm daaih buatc njien-youh biouv camv gorx. Wuov biouv camv diex wuov. Mv baac biouv camv gorx nzangc nzangc nyei, gaeqv yietc hnoi duqv liuz buo tongv ndau wuov buatc aqv. Naaiv gaeqv yietc hnoi oc, duqv mbuo naaiv. Liuz daaih yangh, daaih yangh gaeqv, gaeqv 5 นาที naaiv yangh duqv ndau deix tongv nzengc aqv. Gaax ndau wuov daaih deix mv gaengh zuqc aqv, zuoqc nzengc nor. Zuoqc nzengc nor duqv haaix camv. Naaiv gaeqv daauh hnoi biouv, gaeqv duqv hnangv nor, wuov maengx deix naaic ninh, wuov maengx deix ninh dopc gaam fai hnyungv bei naaic ninh mv zuangx camv, ninh zuangx diqv dien nqetv naaic oc. Zeiz oc, naaic buatc maaih biangh nyei guaix wuov dueiv nyei. Gaeqv gorx hlan ndortv nzengc, zengc deix piom hnangv duqv mbuo naaiv norm tongv. Hitv dangh kuonx lorz gaax piom buatc mv buatc. Mangc huaav daaih mba'ziouv mienh gaeqv mv duqv biouv mv baac ninh daaih tor biouv oc naaic. Daaih daauh hnoi, daaih mangc gaax ninh gaeqv biouv hnangv nor nor. Deix 40 tongv, deix 21 tongv. Yie duqv 31 tongv, mbuo fungx duqv daaih baeqv lengh naaic. Nor nyei 30 hnangv naaic. Meih duqv 30. Naaiv mv gaengh nzueic lorqc, dingc hnangv mbuo gaeqv mbuo jaa-kaeqv wuov nzueic. Deix wuov taan hnangv taan cuqv nor. Mv baac biouv. Hiuv duqv. Yie ih hnoi naaiv, njang hnoi fai yie gorngv zuqc nzuonx 11, 12 โมง. Njang hnoi yie mbuo maiv hnyouv binc meih nzuonx loh, yie ganh gaeqv. Ih hnoi nyei gu'nguaaz bun mingh 12 โมง ครึ่ง. Mbuo gorngv hnangv loh, yie duqv ba'maanc kuqv mv dangh nor hinc. Dangh loh, nzuonx nziouv nyei naaic. Kuqv nzengc loh. Ziangh hoc mv nauh loh, mv zuqc dangh loh. Sietv yietc nzuonx nyei loh. Maaih yietc mong hnangv daaih. Gunv buatc ninh mbeix nzengc jiex ninh zeiz. Biouv luangh camv haic, mingh mv duqv nzengc nyei buoz. Gaeqv dingc oc. Ninh mbuo gaeqv dangh zungv longc mv hingh aqv. Mv baac daaih yangh nyei lorqc. Gaeqv biouv zuqc hnangv naaiv oc. Ngorc zinh ngorc deic nyei mingh mv duqv. Hnangv naaiv gaeqv biouv zoux mv gaamv. Naaiv ih hnoi mbuo mv gaeqv camv lorqc, gaeqv duqv buo cie mbuo naaiv aqv. Gaeqv gau hlan ndortv norm maengx mingh lorz buatc daaih liuz piom daaih mbopv ndaauv dorh mingh lorz mv buatc. Njang hnoi mangc daaih lorz. Mv hiuv loh, njang hnoi mangc lorz. Diuc deix hei jaa daaih bun mbuo mangc oc. Mienh muoz zuangx ging gouv hnangv naaiv mv baac kuh gaeqv gau mv kouv yaac lorqc, jatv mun dien hnangv. Jatv mun yaac maaih ndie nyanc nyei, nyanc liuz ziouc longx aqv. Jatv mun ninh mbuo zorqv ndie daaih ziouc nyanc baac ziouc nor tiux mingh gaeqv duqv. Mangc gaax deix biouv ih hnoi aengx siqv camv dingc aqv nqox. Ih ndau yie mbuo gaeqv dangh, gaeqv dangh naaiv 8, 9 โมง dorngx hnangv ziangx aqv oc. Biouv camv gau nzengc gau. Naaiv hlo gau naaiv. Daaih taux biouv lov siepv diex. Deix naaiv gengh nzueic camv oc, mbuo mangc. Naaiv gengh gouv youc ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx, nyiemz dingc aqv. Naaiv janx nyei ganh nyungc biouv. Zuangx mienh camv aac, ih hnoi aengx maaih kuv ziangh hoc longx, aengx duqv taux naaiv daaih liuz aengx gaeqv nqingx nqox biouv, gaeqv duqv deix daaih, cie tor mingh yaac aengx gaeqv deix hitv naaiv. Liuz aengx mangc gaax mienh muoz-doic maaih ziangh hoc longx sutv naqv ziux deix daaih bun mbuo mangc douz wuov. Mv zuangx biouv wuov deix, zuangx biouv wuov deix nor mbuo buatc gorx-youz mv bei lorqc, mv zuangx wuov deix mbuo mangc gaax wuov, camv gorx duqv haaix nor gaeqv mv bei naaic. Gaax wuov siqv nzengc wuov, dongh mv zuangx wuov deix. Ndau deix, ndau deix hlo haic oc ndau. Gaax yietc norm hlo dingh aqv ga'nduov. Gengh se biouv yaac nzueic yaac hlo mangc gaax naaiv mienh muoz aac. Ih zanc mangc daaih daaih nyanc kuv dingc aqv ga'naaiv wuov. Maaih ziex norm hlo haic wuov, ga'naaiv wuov ndau maaih ndiangx-gorn, biouv-gorn hlo dingc aqv. Haaix dauh mv nqemh longc biouv daaih korv lorz oc naaiv. Biouv camv haic oc, nor ba'ziouv naaiv maaih biouv camv dingc aqv. Yie mbuo daaih mv haih mienh haaix yiem nzong ndeic hnangv. Duih taaix deix haac 6 โมง oc. Ga'qiex maengx nor gaeqv ndui jienv qiex maengx wuov. I norm domh cie ndaauv daaih tor biouv oc naaic.